So bad for us apart, but someday, baby, ain't gonna worry my life anymore. You're on my mind everywhere I go. How much I love you, nobody knows. But someday, baby, ain't gonna worry my life anymore. So many days since you've been away, I had to worry both night and day. Someday, baby, ain't gonna worry my life anymore. So bad for us to part, but someday, baby, ain't gonna worry my life anymore. Hola, amigos, amigas, residentes, invitados del canal, del blog. Aquí andamos otra vez de vuelta a nuestras raíces, ¿no? Las lecciones de blues, ¿no? No se puede tener a todo el mundo contento, ¿no? Este canal comenzó hace un par de años, ¿no? Y la idea era simplemente hacer algunas leccioncitas de blues y no darle mayor relevancia, ¿no? Y bueno, con el tiempo la cosa ha ido creciendo, va creciendo, ¿no? Y cada vez sois más y bueno, a mí eso me da mucha alegría, ¿no? Pero también me doy cuenta de que cuesta tener a todo el mundo contento, ¿no? He hecho varios vídeos haciendo las reviews de instrumentos, de mis instrumentos. He hecho otros vídeos contando historias relacionadas al blues. Os cuento que aprender a tocar blues solo es una cosa que es una tontería, ¿no? No se puede aprender a tocar blues solamente, ¿no? Si quieres de verdad entender y comprender el blues y los diversos palos, etcétera, etcétera, tienes que conocer la historia del blues y del género, ¿no? En las condiciones que vivían, en el entorno social que los rodeaba, los bluesmen y tal y cual. Yo te hablo de la época del principio del siglo XX, finales del siglo XIX, hace ya tiempo, ¿no? Pero, en fin, hoy os traigo una canción, un tema, ¿no?, que me han solicitado algunos de los seguidores, y se trata del Worried Life Blues, como habréis escuchado, ¿no? Es un tema que es un clásico, lo compuso, si no me equivoco mal, Sleepy John Estes, ya lo tocaba hace muchísimo tiempo, y bueno, lo han hecho Eric Clapton, lo han hecho los Animals, lo ha hecho Big Maceo Parker, Meriwether, perdón, y bueno, el Big Maceo Meriwether la hace en Do, Eric Clapton he visto varias versiones, luego la he visto por ahí en Mi, total, que he decidido hacerla en tono de Mi, para que una vez vosotros lo tengáis controlado, pues ya sabéis que si queréis hacerla en sol, solo tenéis que poner un capo en el tercer traste o simplemente traspasar los acordes y melodías a otro tono, ¿no? Un día hablaremos de esto, de transponer temas que están en un tono a otro tono, ¿no? Y, en fin, un simple blues
en torno de mí, ¿vale? Estamos centrados ahora mismo en Worldlife Blues. La primera característica principal de Worldlife Blues es que es un blues de 8 compases. Normalmente los blueses que estamos acostumbrados a oír, el 80-90% de los blues, están hechos en 12 compases, de ahí se llama 12 bar blues. Bar, en inglés, además del garito donde se va uno a beber, a comer y a ponerse las botas, es también el nombre que se le da a un compás en música, bar. Entonces el blues de 12 compases, obviamente tiene 12 compases. Este es un blues de 8 compases, ¿no? Esa es la entrada, os daréis cuenta que del principio a resolución es más corto, ¿no? Entonces os explico esto cómo se cuenta, ¿no? Si tenemos 8 compases, en este asunto sería 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ¿Veis? Son 8 compases, no 12 como otros blueses que son más largos y tal y cual, ¿no? Entonces vamos a ver lo que he hecho yo aquí para comenzar, ¿no? Me he inventado, bueno, me he creado, me ha salido, ¿no? No me he inventado nada, la verdad. He escuchado la versión de Big Maceo Merriweather, piano, está hecha en do. El mi no es uno de los mejores instrumentos para acompañar un piano, para tocar junto a un piano. Os daréis cuenta que muchos blues de piano y guitarra, la guitarra está en fa, están hechos en fa, tono de fa. Normalmente lo que hacía el guitarrista era afinar un tono más alto, perdón, medio tono, o simplemente poner un capo en el primer traste, que también era una práctica muy común, ¿no? Yo hoy lo traigo en mi simplemente, ¿no? Y os voy a contar la introducción que he hecho y un poquito el aire que le he dado al interpretarlo, ¿vale? Entonces, la he empezado así, ¿no? Esa es la introducción, ¿vale? Vamos a por ella. Comienza en si, quinto grado. Recordar blues, primer, cuarto, quinto grado. Esto es un blues en mi y utiliza el primer, cuarto y quinto grados de la escala, que son mi, la y si. No sale de ahí. Hay un acorde disminuido aquí que también os voy a mostrar, pero es básicamente todo lo que tiene, ¿no? Y la entrada que he hecho simplemente me voy aquí. Es una cuerda de si, la segunda cuerda, traste 5, ¿vale? Aquí. Ok, damos directamente a la cuerda 2 hasta el quinto traste, arrastramos y enlazamos con el si séptima haciendo así, ¿vale? Y ahora ¿vale? Esta frase de pentatónica que vamos otra vez al quinto. Segunda cuerda, lo hago despacito, ¿vale? Y acabo en el bordón, ¿vale? Y luego hago este dibujo de graves, que es en el bordón, ¿veis? Al cuarto traste, segundo de la quinta, y aire, y lo mismo en la quinta. Y luego, cuarto, quinta al aire, primero, segundo y a formar si séptima. Y empezamos a cantar, ¿vale? Entonces la introducción completa quedaría así. Y ahí empezamos a cantar. Empezamos a cantar con un ritmo de shuffle, de blues, en mi, ¿vale? Con esta figura. ¿Ves? Se parte de un acorde de mi. Sabéis que el acorde de mi séptima lo tenéis aquí con el meñique en la segunda cuerda, ¿vale? O también, si simplemente quitáis este dedo, el acorde se convierte en mi séptima. Ya lo ves, ¿vale? El blues va por séptimas. Siempre vais a tener los tonos en séptimas, siempre vais a tener unas séptimas que van, hacen la transición de un tono al otro. Entonces recordad que esto es un mi séptima, si quitamos este dedo al mi, ¿vale? Y este movimiento de arrastre se parte de él, en la tercera cuerda, se hace aquí un pellizco
que simplemente es, ¿veis? Golpeo sobre la tercera cuerda, un hammer on, y después le doy a la primera, ¿ves? ¿Ves? Esta mano. Y todo es aquí. Y de aquí directos al shuffle, ¿vale? Para formar el shuffle, ¿ves? La cuerda de mi séptima, lo voy arrastrando y con este dedo, ¿vale? Va arrastrando y retrocediendo. Aterriza sobre el tercer traste en la quinta cuerda, ¿ves? Y se desliza cuarto y tercero, ¿ves? Es un buen ejercicio también para practicar graves con el pulgar, porque como os dais cuenta, todo se lleva con el pulgar y luego se hace el arrastre, ¿ves? El tempo de la canción con el pulgar y luego, sin perder el tempo con el pulgar, ¿ves? Y arrastrarme ahí. Y aquí empezamos a cantar. Oh, Lord, Lord. Oh, Lord, Lord. It hurts me so bad. ¿Ves? Y aquí vamos a la séptima. Con este dibujito, ya lo hago así. Bueno, la séptima, ya ves, el índice, ¿vale? Las cuatro cuerdas. Este dedo aquí, es la séptima. Y yo lo que hago es este dibujito con el meñique desde el quinto traste, que es otro la, ¿vale? Nos quedamos en un la aquí. Hago esta figurita. Ya con el pulgar he cambiado al quinto, a la quinta cuerda, para llevar los graves, ¿vale? Y simplemente hago esto. ¿Ves? Esas son frases independientes que podéis aprender para cualquier blues. Son las séptimas. Quinto, cuarto, tercero, y nos quedamos ahí, ¿ves? Y los graves, aquí los tenemos con el pulgar, ¿vale? Y de la séptima se pasa al acorde disminuido, ¿vale? Que es este acorde. ¿Ves? ¡Qué bonito! Este acorde suena igual en el segundo traste y luego cada 4, ¿ves? Si estáis aquí en el 2, perdón, del 2 al 5, del 5 al 8 y del 8 al 11. Todo esto armoniza con la, ¿ves? Entonces, hasta aquí la cosa quedará así, con intro y todo. So bad for us to part, but someday, baby, ain't gonna worry my life anymore. La misma frase que al principio, y de la séptima simplemente me he ido al si séptima, ¿vale? Una vez enterita, y os voy a explicar un poquito el solo este que he hecho, el adornito. Y ya está, básicamente es un tema muy simple, muy bonito para hacer con la guitarra, muy bonito para practicar, muy bueno para practicar graves con el pulgar. Entonces, Wildlife Blues, repasito ahora desde el inicio, ¿vale? Hasta una vuelta entera de 8 compases, ¿vale? Y ahora os explico lo que he hecho en el solo, ¿vale? La cosa sería así. So bad for us to part, but someday, baby, ain't gonna worry my life anymore. Vale, aquí lo tenéis, compás entero, luego la letra repite,
es básicamente los mismos movimientos, los podéis ir cambiando, como he hecho yo, ahora os explico un poquito, ¿vale? Veréis que he intercalado un par de figuras aquí, haciéndolo, ¿vale? En el mi, para no quedarnos todos los compases, repitiendo el shuffle aquí, ¿ves? He añadido este toque aquí, with the line in Hopkins, esta frase, que es el mi, es otra forma de mantener el mi, ¿ves? Oh Lord, Lord, oh Lord, Lord, it hurts me so bad. Es esta misma posición de la séptima, ¿vale? Pero en mi, y el mi lo tenemos aquí, mi séptima, aquí. ¿Veis? La lógica es que si tenéis este acorde de mi, ¿eh? Aquí tenéis un mi, esto sería un acorde de mi. Lo que hago es cambiar estos dedos por este chafando y añado la séptima aquí, como en el la, ¿vale? Graves al pulgar y la figura con el meñique, aquí, ¿ves? Del traste 10 al 12, perdón, del 9 al 12, ¿vale? Y golpeando los graves, queda así. Para practicar graves también. Y también he utilizado esta línea para hacer un solito que simplemente, ¿ves? Es una frase de blues muy conocida, muy recurrente, ¿vale? Primer dedo, traste 10, primera cuerda, segundo dedo, traste 12, segunda cuerda. Acompañamos graves y arrastramos un traste. ¿Ves? Hago de aquí 10 y 12, luego retrocedo 9 y 10, y luego vuelvo otra vez 7 y 9. ¿Vale? Daros cuenta. La séptima disminuido mi si séptima la séptima y ahí acabamos y ya tenemos el tema completo Worry Life Blues en tono de mi, ¿vale? Os lo he contado, os lo voy a tocar ahora un poquito antes de despedirme. Y bueno, sabéis que podéis pedirme lecciones. Próximamente voy a estar haciendo una revisión de un instrumento que estoy muy ilusionado con él. Os recomiendo que busquéis en internet un agente que se llama JS Cigar Box Guitars. JS Cigar Box Guitars. Recordad ese nombre, están en Granada. Próximamente tendremos uno de sus instrumentos por aquí. Y hoy os dejo con el blues de la vida preocupada. Y os aconsejaría que hagáis lo que dice la letra. No te preocupes la vida más. No te preocupes la vida más. Algún día tienes que dejar de preocuparte, ¿no, chico, chica? Pues para eso está el blues, es el mejor compañero. Nos vemos en la próxima lección. Un poquito de Worry Life Blues. Gracias por seguirme. So bad for us to part, but someday, baby, ain't gonna worry my life anymore. Y bueno, una cosa, también he hecho esto antes, ¿eh? Una estrofa que he cantado, he hecho esto para cantar. So many days since you've been away, I had to worry both night and day. Sigue igual. La única diferencia es que para cantar en mi, para no repetir otra vez este shuffle,
he incluido esta frase, que es la posición de re séptima, dos tonos más para allá, que se convierte en mi séptima, por lógica. Usad la lógica cuando toquéis y busquéis cosas, ¿vale? Y simplemente grave con el pulgar, como toda la canción, y... ya otra vez a la séptima, disminuido, y al lío, ¿vale? Entonces, ahí lo teníais, esto era Worldwide Blues, un tema que ya os digo, es un estándar desde hace muchísimo tiempo, es un tema, un blues de 8 compases, recordar, tiene la misma estructura que otros como Key to the Highway de B.B. Bronzy, como otro blues de 8 compases, How Long Blues también es de 8 compases, en fin, hay muchísimos, ¿no? Los veréis. Se notan porque son más cortos, ¿no? Si os dais cuenta, de principio a resolución hay 4 barras menos, duran exactamente un 33% menos que un blues de 12 compases. Vale, chicos, pues aquí os he dejado con Worldwide Blues, espero que os guste. Y bueno, nos veremos en el próximo vídeo, que en lo que decida subir. Lecciones, tutoriales, lo que vosotros me pidáis, aquí estamos para mandar y a servir. Nos vemos, chicos, chicas, os quiero. Hasta la próxima.